Salut! Aujourd'hui, on va préparer un masque anti-chute, un masque réparant, fortifiant. Donc, si vous perdez vos cheveux à chaque lavage ou à chaque brossage par poignée, donc c'est le masque idéal. Donc, c'est un masque excellent pour la chute des cheveux, surtout pour les cheveux fragiles, les cheveux fins. Voilà. Donc, السلام عليكم. اليوم غادي نحضروا الماسك للشعر اللي يطيح، la chute des cheveux، يعني الشعر اللي يطيح. اللي كان كنتي à chaque fois تغسلي شعرك ولا à chaque fois تمشطيه يطيح لك بزاف، هاد الماسك هو روعه للشعر اللي يطيح المتساقط، وخاصة الشعر اللي ما عندوش حيوية، اللي فقد هذاك اللمعان ديالو والحيوية ديالو والصحة. يرجع لك الصحة للشعر ويرجع لك ي fortifier، يعني يقويه. Donc ce masque, c'est avec de la levure bière, donc la levure du bière, donc la levure boulangère. Donc voilà. Donc هاد الماسك هذا بالخماره نتاع العجين، هيا الخماره راني نوريها لكم في الكاميرا هكذا، خمارة العجين يعني la levure de bière، كان اللي يسميها la levure boulangère. Donc نحتاجو لزوج مغارف كبار نتاع هاد الخماره. Donc ce masque, il va fortifier les cheveux et leur donne du volume, ralentit la chute des cheveux, stimule la croissance des cheveux, améliore l'élasticité des cheveux, leur redonne la brillance et de la santé bien sûr, et surtout il va les renforcer, donc parce qu'elle est excellente la levure du bière, je vous montre encore une fois. Donc ça va renforcer les cheveux, donc et ils vont pousser plus rapidement d'une manière saine. Donc هاد الماسك هذا اللي غادي نحضروه بهاد الخميره، هي ديك كما قلت لكم خميره العجين، نوريها لكم تاني. هو غادي يقوي لكم الشعر، يحبس هذاك التقصف ديالو، يجهدو يعني يقويه، يحبس ملي يكون يطيح يحبس، حتى هذيك l'élasticité ديالو ترجع مليحة، يعطي له لمعان وصحة، يقويه، ويجدد يعني la pousse تاع les cheveux يجددها. Donc, on va commencer. Donc, pour la préparation, on va prendre 2 cuillères de la levure du bière ou la levure boulangère. Donc, voilà, à peu près 2 cuillères à soupe. On va mettre une cuillère soit de l'huile de ricin, soit une huile que vous avez, l'huile de ricin, l'huile d'olive ou le beurre de karité. Donc واش عندك، واش حب، واش كان عندك واجد، ولا حتى زيت زيتون ولا le beurre de karité. دوبي مغرف، يعني راني غادي ندوب مغرف نتاع le beurre de karité هكذا. Donc mettez 2 cuillères à peu près, voilà, un et deux، زوج مغارف كبار نتاع خميرة البيرة هادي la levure de bière. تاخدي زوج، ديري معاهم زوج مغارف د الحليب. Donc 2 cuillères de la levure du bière. On va rajouter à peu près 2 cuillères de lait tiède. Donc تضيفي لهم زوج مغارف نتاع الحليب تكوني دفيتيه، زوج مغارف ولا ثلاثة. Donc on va rajouter 2 à 3 cuillères du lait. تضيفي زوج حتى ثلاث مغارف نتاع الحليب في هذيك الخميره، ومن بعد تضيفي مغرف نتاع العسل. Donc après, il faut rajouter une cuillère du miel. Donc le miel qui est excellent pour le cuir chevelu et les cheveux, donc ça hydrate et adoucit les cheveux. العسل اللي هو غادي يرطب لكم جدرة الرأس والشعر تاني. Voilà, une bonne cuillère du miel crémeux ou du miel liquide, celui que vous avez à la maison, n'importe quel miel vous faites. Il est excellent vraiment le miel pour soit le cuir chevelu, soit la chevelure. Donc تضيفي مغرف كبير نتاع العسل اللي هو يهدئ هذاك ال cuir chevelu ديالك، جردة الراس، ويسيكاتريزيها ويادوسيها، يعني يرطبها من الاعماق. Après, ajoutez une cuillère. Là, j'ai fait fondre une cuillère du beurre de karité. Donc تزيدي مغرف نتاع زبدة الشيا، كنت سخنتها في ال micro-ondes، عليها كنتو تسمعوا هذاك. Donc je l'ai fait fondre dans le micro-ondes. Voilà, une cuillère du beurre de karité. Si vous n'avez pas le beurre de karité, vous pouvez le remplacer par l'huile de ricin. Sinon, l'huile d'olive ou n'importe quelle huile que vous avez, ça peut faire l'affaire. Et à la fin, on va rajouter un jaune d'œuf. Donc, pour le protéine. Donc, c'est un masque vraiment complet pour les cheveux. Donc هاد الماسك هذا كامل يعطيكم بالمعادن، بالفيتامينات، كل شيء، يغذي لكم الشعر من كل حاجه، من الفيتامينات، من المعادن. Voilà, et je rajoute le jaune d'un œuf. Donc voilà. Et après, mélanger le tout. Donc bien bien mélanger le tout ensemble. Et après, bien sûr, il faut l'appliquer sur le cuir chevelu humide en massant bien, il faut bien masser et laissez-le pendant le temps de la pose, c'est 20 minutes. Donc, je vais mélanger tout ça. Donc, voilà. Hop. Donc خلطيه مليح مليح مليح، خلطيه مليح. هذاك اللي كان شتي بقاولك هكذا حبوب، من بعد صفيه باش ما يلصقلكش في الشعر. Donc voilà, mélangez bien. Après, si vous voyez qu'il y reste des petites voilà, graines ou voilà comme ça, il faut le filtrer. Comme ça, vous n'aurez pas de soucis. Donc voilà, en rinçant vos cheveux. Donc il faut, après, je vais le filtrer par la suite. Donc voilà. Voilà, donc là, je l'ai filtré. C'est toujours mieux de filtrer les masques que vous mettez dans les cheveux. Comme ça, au rinçage, vous n'aurez pas de soucis. دائما صفي الماسك ديالك كي ديري للشعر، دائما هكذا ما يلصق لك والو في الشعر ديالك كي تكوني تشلي. Donc voilà, vous allez obtenir une pâte très très lisse, voilà, un petit peu liquide et très très lisse. Voilà, il n'y a pas de grumeaux, pardon, rien. Donc après, il faut l'appliquer sur le cuir chevelu humide. Massez bien le cuir chevelu. Vraiment, il faut le masser au moins 5 à 5 minutes. Voilà, 5 à 10 minutes. Non, 5 minutes, c'est vraiment suffisante. Et après, vous mettez, soit vous mettez un film plastique, soit une petite serviette. Voilà ce que vous avez à la maison. Voilà, vous couvrez vos cheveux et vous laissez poser 15 à 20 minutes. Et à la fin, rincez. Donc ديري لشعرك وتماسي مليح جلدة الرأس، تماسي مليح مليح ل5 دقائق هكذاك، ومن بعد تغطي شعرك بحال film plastique ولا بحال bonnet ولا هكذا تغطيه، ولا حلي serviette humide. Donc ومن بعد تخليه 14 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه، ومن بعد تشلليه وديري الشامبوان ديالك habituel. Donc après, vous mettez, vous rincez et faites votre shampoing habituel. Ce masque est excellent. Il est riche en vitamine B et vitamine E, en acide folique. Très très riche en minéraux, donc très riche en calcium, cuivre, fer, magnésium, en phosphore, riche en potassium et en zinc, qui est excellent pour le cuir chevelu et la chevelure. Et il est aussi très très riche en protéines. Et donc, qui sont vraiment bénéfiques à la santé, voilà, de la pousse des cheveux, surtout la santé soit du cuir de chevelure, soit la chevelure. Donc هذا الماسك هو جيد جدا، هو غني vitamine B، غني ب vitamine E، غني l'acide folique، غني بالمعادن منها الكالسيوم، ال cuivre يعني الزنك، الحديد، المغنيسيوم، الفوسفور، البوتاسيوم، وخاصة الزنك اللي هو جيد جدا لصحة الشعر، غني جدا بالبروتينات، très très riche en protéines parce qu'on a mis le jaune d'œuf et on a mis aussi du miel. Excellent vraiment. Donc هو جد جد جيد لصحة الشعر، خاصة الشعر المتساقط ولا الشعر اللي يكون عنده تقصف ويكون فقد اللمعان ديالو. Donc ça va hydrater le cuir chevelu et la chevelure et l'adoucir. Donc ça hydrate et adoucit les cheveux en profondeur. Donc les cheveux, ils sont brillants et en meilleure santé et ils poussent vraiment plus vite. Donc هذا الماسك هذا غادي يقوي لكم الشعر، ينعمو، يعطي له لمعان، والشعر يقوى ويبوسي، يعني ينبت بالخف. Donc c'est pour vraiment une hydratation, pardon, vraiment ce masque, parce qu'il y a du miel, il y a le jaune d'œuf, donc ça vous donne une hydratation profonde à votre chevelure. Donc vous allez avoir des cheveux plus beaux, donc des cheveux sains, brillants et en meilleure santé. Donc يعطي لكم لمعان الشعر، يقويه، يجددو، ويكون عندكم الشعر بصحة جيدة. Vraiment excellent. الشعر ديالكم روعه. هاد الماسك سيوه وديروا لي في ال commentaire، ديروه خطره في السمانه وسيو ديروه au moins شهر، ديري هكذا خطره في السمانه، ديري هاد الماسك هذا ومن بعد تشوفي النتيجه، غادي تكوني فرحانه بالنتيجه. وديري لي في les commentaires، partagez مع الاصدقاء ديالك، خاطر هذا vraiment نافع ومليح جيد جدا، من زعما الحوايج اللي فيه في متناول الجميع. Donc ça, c'est un masque excellent vraiment pour les cheveux, c'est un masque fortifiant qui vous donne de la brillance à vos cheveux, améliore donc l'élasticité des cheveux, leur donne de la brillance et de la santé. Donc essayez-le. Donc faites-le une fois par semaine pendant un mois et vous allez voir, vous serez vraiment content de ce masque. Il est excellent. Voilà, donc c'est fortifiant et réparant, nourrissant pour les cheveux. Donc les cheveux soient fragiles ou les cheveux qui tombent ou les cheveux fins. Donc likez ma vidéo, partagez-la avec vos amis. Et voilà, donc je vous dis à bientôt. Surtout likez, likez, likez pour m'encourager. Donc ما تنسيش ديري like باش تدعميني ونقول لك الى اللقاء.